Bruksizm, diş sıkma ya da diş gıcırdatma yaptığımız parafonksiyonlardan. Bunlar dişe oldukça zarar veren kötü alışkanlıklarımız. Bunları maalesef bilinçli yapmıyoruz. Özellikle gece uyurken günün stresiyle yaptığımız elimizde olmayan hareketler. Bunları bizim engel olmamız çok mümkün değil. Ancak psikolojik destek alabilir hastalarımız. Ancak biz hastamızın kendine verdiği zararı engellemek için uygulamalar yapabiliyoruz. Nedir bu uygulamalar? Dişleri korumak maksatlı ya da kasları gevşetmek maksatlı gece plakları, oklüzal splint denilen uygulamalar yapıyoruz.